Đăm dih. Alo, đăm dih. Hiư̆m pă lĕ hrơi anai mă bruă anŭn kâo dua hrơi anai lĕ kâo dua, mơ̆ hiăp mơ̆. Dua hrơi anai wă kra, kra jrao mơ̆ năm hiăp dah. Dua hrơi anai mă Sơn hăng Y Thanh kơ hiăp hrơi. Hă. Pơ ih anai hiư̆m pă lĕ dŏ pơ anih dih anŭn mă bruă hiư̆m ƀơi, ih mơ̆ ayŏng adơi, ih ruai ayŏng adơi hiư̆m pă lĕ ruai lăng. Anai ih hiăp tơ ayŏng adơi ta anai hiư̆m pă ih mơ̆ ñu ruai. Jing hĭ anai, ta ƀuh bơni Ơi Adai Khua Yang ƀing ta. Tơlơi lu lu yơh anai, Khua Yang ñu laĭ anai, ta đaŏ, ta ƀu blung ta đaŏ Ơi Adai, ta anai ƀuăn krŏng ƀơi anăp Ơi Adai, tơlơi ta ƀuăn sĭt yơh ƀơi anăp Ơi Adai, anŭn tơlơi. Abih bang ta, ƀing sa čô ôh, wơ̆t lĕ đa mục sư, lĕ đa ƀing thâo pơtô, lĕ đa. Anai, tơdah tơlơi lông lăng truh kơ ih anŭn, ñu laĭ ih đăm ƀlŏng bơngơ̆t, ih đăm huĭ ôh ñu laĭ, tơlơi đaŏ ta đưm đă hlâo hŏ, tơlơi jơnum ta. Tơmơ̆ đa anŭn, tơlơi mơ̆ng yơh, yơh lĕ rĭm hrơi rĭm mông yơh, yơh, yơh mơtiah đĭ, mơthơ đĭ. Đa lu lu ayŏng adơi đa, đa ngă đĭ YouTube anai. Tơlơi ngă hrăm ar, plei ƀơi UN, mơtiah ƀơi anai ƀơi Liên Hiệp Quốc anŭn, tôn giáo soi yơh lĕ. Tơmơ̆ dŏ mơ̆ng pơ Việt Nam anai dih anŭn lu tơlơi dih tơnap anŭn tơlơi arăng lông anŭn jing tơlơi đuaĭ đa, đuaĭ čar anai, đuaĭ čar dih, đa tlaih đa, đa arăng krư̆ đa. Đa anŭn dŏ pơ plơi, đa arăng čih jrao, đa djai đa. Anŭn djai anŭn tăm lĕ anŭn gơ̆ gir, gơ̆ tŭ lĕ djai anŭn. Pơ ƀing đuaĭ tlaih lĕ. Mơ̆ đa ƀing đa pơtlaih đa, đa dŏ kơdŏp pơ pơk arăng, đa dŏ kơdŏp pơ hma arăng, đa dŏ kơdŏp pơ tliê đa. Tơmơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang mơ̆ dŏ mơčem mơgang ba, tơ ñu mơtlaih đa ƀing tlaih anŭn. Đa truh ba đa Kampuchia, đa truh yơh ta mơ̆ng mrâo anai tơlơi mơ̆ ba Thái gih anai. Samơ̆ tơ ta Thái anai anŭn kơ ƀu ƀĕ mơ̆n mơnuih kơ đa nao ba dih, nao ba anai arăng tlaih. Tơm ƀing ta lĕ ƀing mrâo anai đa arăng tlaih anŭn ta ƀu kral ôh. Anai mơ̆n ayŏng adơi ñu đa ñu nao dŏ pơ čar Mi dih ñu lĕ đa ñu dŏ. Ñu lĕ ƀă kar đa dih. Ñu lĕ thun mơ̆ng thun 2001 dih đuaĭ ƀing đơ ƀing anai anai. Ƀuh tơ ôh lah, hăng pơ lĕ lah. Pơ čar pă ih hăng, ñu lĕ kar đa pơ Mi. Ñu lĕ kar đa lah. Anai jing anai yơh, pô anŭn kơ klă yơh, pô anŭn kơ mlŭk yơh tan, mlŭk yơh tan, kơ mtŏ yơh tan, kơ arăng čăk anai, kơ bơnai, čăk anai, kơ bơnai, kơ lĕ anai, kơ lĕ. Kâo đuaĭ mơ̆ng dih đuaĭ kơ Yuan lah, anai mơ̆ anai tơm lĕ, anai jơnum tơm sang Yuan anai yơh, đuaĭ tơ Yuan anai yơh. Yuan anai lĕ nao ngă mčah pơk, mčah sang ta, mčah lŏn ala, met wa khŏm tuan ta. Ƀing thâo kơđi tơlơi, ƀing yă bruă lŏn ala, tơhan ta đưm lŏ kơ mơ̆ng hing, anŭn kơ lĕ lah. Wơ̆t anai dơ̆ng lĕ, hrơi mơ̆ anai anŭn kâo ƀuh abih yơh, lĕ nao pơ sang jơnum anăk Jrai, anăk Đêga ta lĕ, anai dih kâo ƀuh, kâo ƀuh nao abih ƀing Yuan yơh, kâo ƀuh anai jơnum ih, ra ƀing Yuan yơh. Anŭn kâo ƀuh. Anai anŭn, ñu tơlơi ơi anŭn kơ ƀuh, anŭn kơ jing tơlơi, kơ klă ơi anŭn tơ kơ lĕ anai dih anŭn. Kâo tui kâo min. Pơ dua tlâo tơm anŭn, anai anŭn kâo tui kơ min, anŭn kâo čang lĕ, yơh, lĕ tơm brơi tơm dih anŭn. Pơ đa dŏ kơdŏp pơ tliê, đa dŏ kơdŏp pơ hma, đa ayŏng adơi đa thâo anŭn dŏp ba anŭn brơi brơi, brơi brơi hra, ngŏ, anŭn ƀơ̆ng huă, tơ ñu mtlaih lĕ. Nao pơ dih lĕ anŭn wơr bĭt hĭ ƀôn sang. Pơ ƀing krư̆ kơ krư̆ bĕ kơ, dŏ sang krư̆ dih kơ, kir bĕ kơ, tơ kơ hĭ sing yơh kơ dŏ sang krư̆ kơ ruă tơnap. Pơ ñu lĕ ai mtlaih pơ ñu nao pơ dih lĕ lĕ. Đuaĭ tui arăng mơ̆ arăng dơ̆ng, ta dơ̆ng lĕ pơ plơi dih lĕ. Anai jơnum hĭ lĕ anai wai ƀơ̆ng yơh mì tôm arăng, jơnum anai arăng brơi mă brơi, đơ hơdip čơ̆ng jai. Anai tơlơi ñu min lĕ yŏng blah, lĕ kâo rơngot kâo tơlơi ñu pơhiăp anŭn. Tơl ƀuăn anăp Ơi Adai lĕ ƀuăn sĭt ñu lĕ. Tơm tơlơi ngă dih anŭn, anŭn kâo tŭ min. Biă lĕ tơlơi anai lĕ ta lĕ ta ƀuh ăt yơh mơ̆. Tơ ta lĕ anai lĕ ta tơmơ̆ pơhiăp dŏp anai, tar ƀar lŏn ala ƀuh, tar ƀar lŏn ala thâo. Tơ pơhiăp kôt lah čong dua mơ̆. Arăng pơhiăp kôt. Tơm brơi anŭn, brơi răm anai lĕ mơtiah dih anai čang kơ tar ƀar lŏn ala thâo. Anai ƀing đaŏ mơ̆ng đưm đă ră hlâo đuaĭ. Ƀing lŏ tơdron ngă Phêrô tơlơi blah ngă anŭn ta ƀu thâo anŭn. Pơ tơ ta mơ̆ ơi, tơ ta lĕ ta mơ̆ Ơi Adai lĕ ƀuăn sĭt ƀơi anăp Ơi Adai lĕ djai hơdip jao Ơi Adai yơh lĕ. Tơm truh pơ dih bruă lĕ nao đa hơp pơ dih đĭ yơh, kơ lĕ gơ̆m tă rai yơh pơ̆n brui rai. Đa lĕ hơp kơ prăk yơh, ƀuh Yuan kơ tui nao abih sang jơnum Yuan yơh, anai anŭn, yơh blang pơmĭn lĕ kơ ƀôn sang ta dŏ čang dŏ gôn. Tơlơi anŭn, mơ̆ tơlơi gum gôp, mơ̆ tơlơi pơtlaih, mơ̆ jing tơlơi ñu pơngă anŭn. Anŭn kơ ƀuh yơh. Bơni ih lu dơi. Tơlơi ih tơña anŭn lĕ, tơlơi mơ̆n mơ̆. Yua hơget lĕ pran jua ană mơnuih ñu khăng. Lu mơnuih nao, ƀiă mơnuih nao thâo djă bruă đĭ čar anai. Yua hơget kâo kiăng lĕ tui anŭn lĕ. Yua kơ Mi, lĕ Canada. Tui khăp juăt hmâo ƀiă, thâo lu mă wơ̆t ih, wơ̆t kâo, kâo dŏ plơi pla dih ta thâo. Anŭn tơlơi anai, ta ƀuh kơ tơlơi anai lĕ, tơ ñu, hăng ta anŭn lĕ ta ƀuh yua hơget lĕ ñu mơnuih ta lĕ hăng tơlơi kơƀah. Tơlơi pơmĭn ñu lĕ mă tơlơi kơƀah anai yơh. Ñu mơak mă arăng mă krư̆ ñu 10 thŭn. Ñu arăng pơmơak ñu dua hrơi ñu wơr bĭt yơh, arăng krư̆ ñu 10 thŭn. Anŭn hơdră anai lĕ abih wơ̆t kâo wơ̆t ih ră anai lĕ. Yang sat ñu lông lăng. Ơi Adai ñu lĕ anai lu kơ yua ƀiă kơ ruah. Pô pơhiăp Ơi Adai lĕ anŭn ƀu djơ̆ nao gah anŏ dih. Pô pơhiăp Ơi Adai mơsĕ đaŏ dua gah mơta. Nao kơ dih djơ̆, nao kơ dih djơ̆. Samơ̆ abih bang bruă anŭn lĕ ră anai ta ƀuh anŭn hlơi thâo pơyơr. Hlơi thâo mă bruă ană ƀôn sang, thâo tui duah ană ƀôn sang. Pô anŭn Ơi Adai thâo klŭm yŭt. Ƀu ƀing ñu nao mơ̆, ƀu thâo ƀuh ană ƀôn sang ôh, ƀu thâo pơyơr ană ƀôn sang ôh, tơlơi anŭn lĕ jing luč kơ ñu pô. Yua anŭn mơ̆ng anai pơanăp lĕ, ta mơak, mơak yua kơ, mơak yua kơ ñu lĕ. Ñu truh laih, ƀu ñu ƀu ngă bruă ôh. Anai arăng lĕ jing hlâo jing dơi, dơi jing hlâo. Yua anŭn ñu thâo mă mơak kơ ñu pô, ñu thâo ôh prăk ñu mơ̆ dŏ ñu, ôh sang kơ dŏ ñu lĕ. Ană ƀiă ñu dŏ ñu, ñu ƀu ôh. Ană čô ñu dŏ tơña ñu. Tơdah ta anai kâo ih. Ta dŏ tơnap anai, ƀuh pơƀap, tơnap pơƀap, pơhiăp nao pô dih, hiăp nao pô anai. Ta tui ĕp kơ ñu. Samơ̆ lĕ tơm, bruă anai ñu hmư̆, anai ñu hmư̆, tơm ƀu hmư̆ anŭn, bruă ñu. Bruă ta kơ hiăp ĕp ta. Pơ tơlơi tlaih dih, dih lăm rơngai tơlơi mơak anŭn lĕ. Pô hlơi kơ pơyơr, pô anŭn kơ hmâo ƀơ̆ng. Mơ̆ tui ih pla tlŏng, ih kơ ƀơ̆ng tlŏng yơh. Pơ ih ƀu hmâo pla ôh, anŭn hiư̆m ih thâo hmâo. Ră anŭn ta ră anai mơsĕ hma tơ. Ƀing ñu pơjeh. Ta hma ta hrơi hmâo lĕ. Pơ ñu lĕ ƀu pla ôh, ƀu tuh ia ôh. Lŏn rơngai tơlơi mơak, tăm kâo lĕ krŭ lah. Mơ̆ng anŭn wơ̆t ih wơ̆t kâo ană ƀôn sang ta ră lŏn ih hrăm ar. Ih lĕ ih krŭ, pô hlơi ih hiăp tơlơi. Ih lĕ ih krŭ, pô hlơi ih pơyơr lĕ. Anŭn lah. Tơ anŭn ñu hmâo anăn abih tơ. Tơlơi anŭn ta anăm rơngot ôh. Dŏ tơ ƀing ñu mơ̆ng anŭn ih lĕ hĕ, kâo hmâo rơdêh kâo brơi rơdêh ih. Hmâo sang kâo brơi sang ih, mơ̆ng anŭn ih thâo yom, ih thâo yom. Yua kơ lĕ, tơlơi mơ̆ng anŭn ta rơngai lĕ, kơ ta kiăng kơ. Tơ anŭn yơh, hơnai lah hlơi dŏ thâo hluh ƀôn sang hơnai lah. Abih bang ană ƀôn sang thâo. Ta thâo, ƀing ñu ƀuh, ta thâo pô hlơi dŏ mă bruă hơnai. Pô hlơi dŏ ƀuh mă bruă ta hơnai anŭn. Pô anŭn ta thâo. Pơ lu mơnuih nao pơ dih ƀu thâo mă bruă ôh anŭn, hiư̆m ta thâo ñu, ta thâo ƀu thâo ôh. Anŭn yơh. Ƀu hmâo pha ria lơi. Tŏ mơ̆ng anai pơanăp abih bang met wa ayŏng adơi ƀôn sang, khăp yơh, tơlơi mơdah, tơlơi yơh tlê, tơ ayŏng adơi kơ mơi anai lĕ. Yua mang ñu iâu ayŏng adơi ƀôn sang. Ơ lah, mang kâo lah, iâu lah yơh. Ñu pap ñu ayŏng adơi. Tơ anŭn kâo kiăng pơtă hăng tơlơi ană ƀôn sang Dega ta, anŭn wơ̆t ih, wơ̆t kâo dêh, ta dŏ tơkrah lian anai wơ̆t ană ƀôn sang ta čang hmang ai, ană ƀôn sang čang pơmă ƀing pơ Mi. Čang pơmă ƀing pơ Thái, samơ̆ abih bang bruă hiư̆m pă ta ngă. Ta brơi thâo čuh lŏm tơ ñu. Anŭn. Ta anăm rŭng răng, anăm bơngăt ôh, pô hlơi gơ̆t ôh ia ñu či hmâo, pô hlơi hmâo ôh ia ñu či hmâo tơi. Yơh, yơh. Anai anŭn tơ yơh ah, kâo mơ̆ kâo lĕ. Tui ta yơh tăm thơ rĕ đa anŭn ñu mơ̆ mơ̆ anŭn kâo ƀu pih yơh đa nhắn tin hrăm kâo kơ đa ñu lĕ. Ñu lĕ, ih mơtiah đi YouTube lah, ih ngă đi YouTube lah. Anŭn ñu lĕ. Yơh, yơh, yơh ih ñu lĕ anŭn. Ama lĕ anai ñu lĕ. Anŭn Ñu lĕ ƀing đaŏ hmâo bruă mă ñu lĕ. Ñu mơtlaih anăm dih anŭn čang kơ thâo khăp ngă djru tơdang ta ñu lĕ. Pơ ñu mơtlaih brơi laih anŭn ta ƀu thâo djru tơdang ta ngă tơdang ta anŭn. Jing đôč đač tơm kâo dŏ min, kâo dŏ ƀuh. Dua tlâo lĕ, pơ nao pơ dih anŭn, rĭm hrơi ih lĕ ta lĕ anŭn đa anŭn. Mơ̆ hĭ prăk anŭn, sai wĭt sang ƀơi plơi. Ƀu djơ̆ sa čô ôh. Hơl tuh, hơl boh, hơl biăn yơh, ƀu djơ̆ sa tring kâo ôh, djăp tring yơh. Anŭn ta lĕ anŭn lĕ, ñu hil tơm ta dơ̆ng. Tơlơi anŭn jing tơlơi sa čô ta ƀuh, hă lĕ sa čô ta lĕ, hă lĕ wơ̆t ƀôn sang ƀuh. Wơ̆t ƀôn sang yơh kơ ƀuh anŭn. Anŭn yơh. Bruă ñu ngă anŭn. Anŭn kâo ƀuh yơh. Ƀah mang iâu đơi lĕ đah. Tơdah blơi mơit bruă anai dih. Dua tlâo dơ̆ng anŭn ta lĕ anŭn. Anŭn ngă bruă anŭn. Ngă bruă lĕ, hơp kơ dih đĭ, hơp kơ sang dŏ, hơp kơ lŏm ta yơh, hơp prăk kăk. Ta lĕ djơ̆ yơh, yua ngă bruă kơ ta čem drơi jan ta, samơ̆ ta ngă mơ̆ bruă ta, ƀu ngă ôh bruă ta anŭn hĭ ta ngă. Tui yơh kâo anŭn kâo hyu ngă bruă mơ̆n lah, samơ̆ kâo hning mơ̆ kơ plơi pla kâo, hning mơ̆ kơ ƀôn sang kâo. Rơngot mơ̆ kơ ƀing dŏ sang krư̆ mơnă. Anŭn tơm thơr tơm dah anai ta ngă. Jing ta iâu arăng kâo kơyŭ, brơi arăng kơyŭ, brơi arăng djru mơtlaih ƀing dŏ sang krư̆ mơnă. Wơ̆t ta dơ̆ng dŏ čar arăng anai rơngot mơ̆ ta lah. Anŭn ta min. Dua tlâo tơ yơh ñu hơi anŭn, yơh hơi yơh lĕ anŭn, ñu hơi anŭn tui kâo ƀuh kâo ta min anŭn. Nao pơ dih anŭn lĕ anŭn, dram kơnam arăng hơp ham čar arăng mdrŏng, anŏ ƀơ̆ng arăng rơbeh rơbai, dih đĭ arăng prăk kăk arăng. Tơlơi anŭn yơh, kâo lăng ñu dŏ wơr, yơh yơh lĕ boh tơm sot anai črôm ĕm kơ dram hlâo, anŭn yơh ƀu lăng wĭt. Dua tlâo tơ ñu ƀu khĭn ngă ôh lĕ. Tơdah ñu ƀu khĭn ngă ôh lĕ. Lui wơ̆t sô rĭm ƀôn sang dơ̆ng lĕ anai lĕ anai wơ̆t ƀơ̆ng yơh braih arăng, ƀơ̆ng yơh mì tôm arăng ƀơ̆k. Yơh anŭn tơlơi đaŏ ñu lĕ tơ. Anŭn kâo ƀuh. Tơlơi đaŏ ñu mơ̆ lĕ anŭn, yơh Yêsu lĕ anai, anai kâo mơnơ̆ng ƀu thâo ƀuh ñu lĕ, tơ ñu ƀuh lĕ ñu čang dơ̆ng lĕ. Anŭn kâo ƀuh yơh. Rơngot mơ̆ kâo ƀuh. Anai ñu lĕ anai, ñu lĕ nao kơ mơnơ̆ng ƀu thâo ƀuh, djăp mơnơ̆ng ta bruă mă. Mơnơ̆ng ƀuh lĕ ta čang ngă dơ̆ng. Tơdah ta ngă hmam dih, ta mơ̆ boh ƀơ̆ng lĕ anŭn ta ngă dơ̆ng. Truh bơyan ta ngă dơ̆ng. Tơdah mơ̆ dih đĭ ăt msĕ mơ̆ ta blơi dih, lĕ anŭn ta mơ̆ blơi dơ̆ng dih dơ̆ng. Anai ta, anŭn ta duah anai, ta duah anai, ta duah. Tui kâo min, tui kâo ƀuh. Čang kơ arăng rŭ wĭt tơ nua, mơnuih pô akŏ arăng bol, arăng yap tơ mơ̆ng đưm đă, ră hlâo dih, yơh khua, ơi khua Pha Mơñol anŭn, ƀing Yuan klin anai mă, krư̆ čăm pơdjai. Dua tlâo dơ̆ng, tơ ta mơ̆ hơi, tơlơi mơ̆ng anŭn ñu ngă laih ñu, mơ̆ ruah pơkŏn dơ̆ng. Anŭn pô anŭn jing lĕ, tơlơi mă rup anai rup, jing čar arăng mơ̆ prăk mơ̆ lŏn ala arăng, jing mơ̆ prăk, akŏ prăk dơ̆ng, mơnuih anŭn. Lĕ anŭn tơlơi pơhiăp ta dơ̆ng, ta tơlơi pơhiăp ta anai ngă. Ta anăk Đêga lĕ tơlơi pơhiăp ta Yuan anai dŏ mơ̆ mrâo pơ anŭn lĕ. Pơlăm mơ̆ ƀiă pih tơlơi pơhiăp ta yơh. Tui jing Yuan anŭn ñu anai mơ̆ mrâo anŭn ƀu thâo ta pơhiăp tơlơi Jrai ta. Jing ta dơ̆ng yơh pơhiăp tơlơi Yuan. Yuan lăm pih yơh ta, kâo ƀuh. Ta rai ta kơ ƀuh tơlơi kâo lĕ. Čang kơ khua ta pô, tơhan ta pô, wai lăng mơ̆ ta pô. Lĕ tơ ta mơ̆ tơhan ta pô, wai lăng ta pô. Prăk ta pô, rup ta, anŭn. Anŭn ta duah. Anŭn kâo min kâo ƀuh yơh. Anai đa lĕ lu ñu lĕ anai ñu lĕ. Ôi, anŭn đa jơ̆ng dơi pơ plơi mơ̆n ñu lĕ. Ơi kơ arăng dŏ ngă djai lĕ đa, ŏng kơ hyu ngă, anŭn arăng ngă, arăng djai arăng hrup djai anŭn. Kâo lĕ anai tơlơi djai anŭn kâo ƀu huĭ ôh jơ̆ng dơi ƀôn sang. Anŭn kâo lĕ. Tơdah lĕ kâo huĭ anŭn kâo ƀu nao ôh, ƀu ngă ôh. Anŭn tơdah kâo huĭ anŭn kâo ƀu thơr đĭ ôh. Hơi ƀuh lĕ rĭm hrơi rĭm mông, kâo ƀu dơi ôh jơ̆ng dơi ƀôn sang. Anai arăng lĕ anai, kâo lĕ kơ ñu anai, kâo lĕ hơi thâo tơlơi khan. Tơlơi khan lĕ ƀing tơđet anai, hơi ƀu thâo mơ̆ ôh, hơi ƀu thâo, kâo tơđet mơ̆ dăm kâo djă. Pơ anai anŭn tơlơi khan ñu lĕ. Pơ hơi lĕ, ơi kơ djai lĕ, anŭn hơi lĕ. Kâo lĕ ơi mơ̆ djai, tơčô ñu hơdip mơ̆ lah, jơ̆ng dơi ñu hơdip mơ̆ lah. Anŭn lah kâo lĕ, lah kơ ñu lah. Yua tơlơi khan ñu lĕ, anai tơ mi brĭm lĕ. Anŭn anai, ơi pai anŭn mơ̆ pơplư anŭn, tơ mi dơi brĭm kơ mơ̆ mông lah. Anai, pơdjai hĭ, jing hĭ yŏng kơ ih tơm anŭn. Anai, ih brĭm dơi hơdip. Ƀuh yơh yŏng djai anai brĭm anŭn anai, arăng tơlơi khan đưm ñu lĕ. Yŏng djai dơi hơdip mơ̆, anŭn ñu lĕ. Anai, anŭn ăt sem lah. Ơi djai, čô ăt hơdip mơ̆, anŭn lah. Tơ ta djai, ta anăk tơčô ta tiak kơ hơdip lah, dŏ lah, ơi tiak pă lah. Anŭn lah. Tơlơi ta lĕ anai lĕ, huĭ kơ ƀôn sang ta wơr, huĭ kơ ană plơi pla ta wơr, huĭ kơ ană čô đeh ta tơ hrơi tơ, huĭ kơ wơr hĭ lŏn ala ta. Mơ̆ng Ơi Adai hrih jing kơ ta tơ anŭn. Tiăm anŏ đơ anŏ ta lĕ, đơ anŏ ta mơtiah anai. Tiăm ta soh, Ơi Adai mơ̆ mơkra. Tiăm ñu hơi tơlơi ñu pơhiăp, tơlơi ñu lĕ kơ ta mơñi kơ ta ñu anŭn anŭn. Ñu Ơi Adai mơ̆ mơkra, lĕ ñu mơnao. Tiăm anŏ tơlơi ta ngă anai lĕ. Ta mơtiah yơh, mơtiah kơ arăng ƀuh. Kơ ƀuh kơ arăng thâo, rơkâo kơ arăng mơ̆. Anŭn lah, tal kâo anai čang kơ arăng djru, čang kơ arăng mơkra. Yua ta mơkra, tal kâo anai lĕ, yua lĕ tal kâo, ta pơdjai mơi, yua anŭn, ta čang hơdip tal kâo. Anŭn yơh. Anŭn kâo ƀuh jơ̆ng. Anŭn kâo ƀuh jơ̆ng ah. Yua lah. Anŭn dơi, anŭn, bơni ih lu, ta hmâo mông dơ̆ng, ruai dơ̆ng, anai 15 mơnit hă? Anai kâo pơdah hrơi anai jing tuah anai, pơdah ƀơi tlam brơi kâo duăm, dua hrơi kâo duăm hmâo kơđi ôh dơi. Ană ƀôn sang tơña mơ̆ nhắn tin, tơma yua hơget lĕ ƀu hiăp lĕ, ƀu kâo duăm, kâo duăm. Bơni lu.